Prynawn da, chroeso i Carlam Cymru ar gyfer sesiwn gyntaf o Bioleg TGAU. Bydd y sesiwn prynawn yma yn cael ei rhedeg gan Gemma Potter o Ysgol Bro Teifi. Bydd y sesiwn yn para 45 munud, lle bydd yr athro yn mynd drwy cynnwys ar gelloedd a symudiad ar draws cell bilennau. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, defnyddiwch yr adran holi ag ateb a byddwn yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yma yn cael ei recordio gyda recordiad ac unrhyw adnoddau yn cael ei uwchleitho ar y wefan e-sgol yn yr ardal Carlam Cymru. Ffwrdd o ti, Gemma? Diolch yn fawr iawn. Noswaith da i chi gyd. Heno fi wedi penderfynu ar ffocysu ar uned 1 blwyddyn 10 Bioleg, sef celloedd a symudiadau ar draws cell bilenni. Gall torri hwn lan mewn i 3 rhan, felly yn ffocysu'n gyntaf ar celloedd, wedyn symud mlaen i enzymau, a wedyn byddai'n ffocysu ar y symudiad yn y rhan ola, sef osmosis, trylediad, cludiant actif ac yn y blaen. Felly, jyst i gychwyn, jyst falle nodi neu atgoffa chi am y 7 broses bywyd, a dyma beth mae popeth bywyd yn gwneud. Felly, mae hwn jyst mwy fel gyflwyniad a gael chi mewn i'r broses o feddwl am gelloedd ac yn y blaen. Felly, popeth byw yn gwneud yr canlynol. Posib eich bod chi wedi clywed am dancaniaeth y gell, so the cell theory, a dyma beth oedd yr dancaniaeth yn sôn am, bod popeth byw wedi gwneud o gelloedd, bod y pethau byw mae felly yn gallu bodoli'n un gellog, felly rhywbeth fel bacteria, neu'n amlgellog fel i ni, felly wedi cael ei wneud o mwy nag un gell. Mae celloedd newydd yn bodoli trwy ymraniad, felly cell division, a sut mae celloedd newydd yn ymddangos, a mae celloedd yn cynnwys sylwyr genetig ar ffurf posib DNA. Ar y gwylio fyna, chi'n gweld, os oes mwy o diddordeb ydych chi yn gwylio am dancaniaeth y gell, mae fideo grêt ar YouTube o'r enw The Wacky History of the Cell Theory, a mae fe'n sôn am gwaith Robert Hooke a sut nath e ddarganfod y gell a'i gwaith gyda'r microscope ac yn y blaen. Yn sicr de, beth mae eisiau chi fod yn ymwybodol o ar gyfer yr arholiad yw adnabod rhannau celloedd yn ifael, sef yr ochr hyn, a wedyn celloedd planhigyn, sori, os I just nôl, ymddiheiriadau. Felly, celloedd yn ifael, yr ochr hyn, a gell planhigyn fyna. So beth mae eisiau chi gwybod yw, gallu labelu, so popeth chi'n gweld ar y sgrin tu flaen chi, eich bod chi yn gallu adnabod nhw, yn labelu nhw, hefyd yn gynnwys os oes unrhyw beth sylweddol yna, os oes DNA yna, os oes cellulose, cell nodd ac yn y blaen, a hefyd bod chi'n hyderus yn dynnu llun cell yn ifael. Felly, os na jyst tynnu sylw chi at y gell yn ifael yn gyntaf, yr sylwedd glas yma yn y canol, fi jyst yn pwyntio tuag at yw'r cytoplasm. Wedyn ni'n dod rownd fan hyn, so fi jyst yn pwyntio at yr cnewyllyn. So, os ni'n neud efallai gyda'r cell yn ifael fyd, so'r cylch porffor na yw y cnewyllyn, gyda'r sylwedd glas yma yw'r cytoplasm, bach fel jelly. Ar tu allan, y cell yn ifael, mae'r cell bilen. So, mae'r cell bilen yn amgylchynu yr cell yn ifael. Gyda'r cell planhigyn, sylwch bod y cell bilen yw'r llinell yma, felly na i trio wneud e fan hyn, so dyma'r gell bilen. Yn ogystal, chi'n gallu gweld yn y cell yn ifael, felly ddim yn y cell planhigyn yma, ond y pethau yma yw'r mitochondria. Bydden nhw'n bodoli, so falle lle wneud jyst fel un o ddoi sketch o un o ddoi nhw yn y cell planhigyn, felly yn y cell planhigyn bydden nhw'n bodoli fan hyn fyd yn y cytoplasm. Okay. Gyda cell planhigyn, mae 3 strwythur ychwanegol mae eisiau chi fod yn ymwybodol o. Felly, G yn canol fyna sef y gwagolyn, a'r rhain tu allan yw'r cell fur, a wedyn rhain sydd yn edrych falle bach yn debyg i'r mitochondria raddau, ond y pethau gwyrdd yma yw'r chloroplastau. Felly, yr gwagolyn, y chloroplastau a'r cell fur, mae rhain ond yn bodoli yn celloedd planhigyn. Felly sylwch bod nhw ddim yn bresennol yn yr cell yn ifael o gwbl. A ie, mae eisiau bod chi'n hyderus felly yn tynnu llun y fath hyn o gelloedd. Felly os byddwn ni'n gwneud sketch cyflym o gell yn ifael, byddai cell bilen,
byddai cnewyllyn a posib y mitochondria yna. So, yn eitha syml, ond yn sicr gallen nhw gofyn hwnna i chi yn papur arholiad. OK, os a'i mlaen i'r sgrin nesaf, felly, beth sydd ar yr ochr chwith yw'r rhannau'r gell. Okay. A fi'n mynd i rhoi P ar bwys y rhannau sydd yn bodoli ond yn gelloedd planhigyn. So, chloroplast, cellfur a'r gwagolyn. A beth sydd ar yr ochr dde yw'r swyddogaeth. A falle os chi wedi darllen byddwch chi'n sylwi dyn nhw ddim yn cyfateb yn gywir. Felly, fi'n ei rhoi rhyw 45 eiliad i chi falle i trial weld os ych chi'n gallu cyfateb rhan y gell gyda'r swyddogaeth. Okay, so, na rhoi rhyw 30 eiliad i chi i gallu gwneud hynny. OK, os a'i trwyddo nhw jyst yn gyflym gyda chi de. Felly, yr cnewyllyn. OK, na i treol neud nhw'n lliwgar i chi fel bod chi'n gallu sylwi beth sydd yno. So'r cnewyllyn ar yr ochr chwith, y rôl yr cnewyllyn yw i rheoli'r gell. Okay, so dyma'r rhan sydd yn rheoli'r gell ac yn cynnwys y sylwydd genetig. So dyma le mae'r DNA, dyma le mae'r chromosomau ac yn y blaen yn bodoli yn y gell yn ifael a'r gell planhigyn. Chloroplast. So rhywbeth sydd yn berthnasol i planhigion yn unig. Amsugno golau haul ar gyfer photosynthesis. Yn yr chloroplastau mae sylwedd o'r enw chlorophyll, ymddiheuriadau am lawysgrifo fi fi'n sgwennu dros y sgrin yma. Felly mae cymegyn yna o'r enw chlorophyll hefyd yn y chloroplastau mwyn amsugno'r golau haul wedyn. Okay. Y cellfur sydd o gwmpas yr gell planhigyn, a rôl y gellfur yw i gadw'n gadarn ac yn cynnwys sylwedd o'r enw cellulose. A falle mae pobl yn un plith bydd yn astudio bioleg haen uwch yn sicr geirfa fel cellulose, chlorophyll, gewch chi gweld cell nodd ac yn y blaen. Mae eisiau chi'n sicr gwybod le mae'r rhannau yna. OK, y cell bilen, dy bobl? Rôl yr gell bilen yw rheoli beth sydd mewn ac allan. Mae'r cell bilen falle yn plethu mewn gyda trylediad ac osmosis ac yn y blaen. Yr cytoplasm. Okay, so mae'r cytoplasm bach debyg i jeli, a dyma le mae'r adweithiau cymegol i gyd yn digwydd. Felly, o fewn y cytoplasm na le mae photosynthesis, resbiradaeth ac yn y blaen i gyd yn digwydd. Y gwagolyn. Okay. So, gwagolen hefyd yn cryfhau'r gell. Iawn. Fi'n meddwl chi'n dychmygu fe fel water balloon enfawr yn y gell yna, yn helpu cryfhau ac yn cynnwys cell nodd wedyn. Okay. Yr mitochondria. Felly, beth mae'r mitochondria yn gwneud? Sydd yr un sydd ar ôl yw safle resbiradaeth aerobig, a dibynnu os chi wedi wneud resbiradaeth fel uned, wel, byddwch chi'n gwybod wedyn na le mae resbiradaeth yn digwydd yn y mitochondria. So, yn sicr, mae eisiau chi fod yn ymwybodol o'r rhan a'i swyddogaeth wedyn. OK, y microscope. Digon posib chi wedi cael y cyfle i gwneud gwaith microscope a gwneud bach o waith cyfrifo gyda'r microscope felly. Na jyst wneud bach ar cyfrifo heno, a posib pan dewch chi ar draws hen gwestiynau arholiad, gallwch chi weld bod posib gwbl o gwestiynau cyfrifo yn ymddangos yn hwnna. Gyda falle yr microscope, falle bod chi wedi cael y cyfle i weld celloedd y boch a celloedd winons. So, jyst i tynnu sylw chi at beth sydd lawr fan hyn wedyn. Okay. Right. Celloedd arbennig. Okay, fi'n plethu hwn mewn gyda chwaraewyr rygbi arbenigol. Felly, chwaraewyr rygbi, meintiau, siapau gwahanol, yn gallu rhedeg ar gyflymder gwahanol, i gyd i stiwto rôl nhw ar y car rygbi. Okay.
A maen nhw yna, fe ni wedi, mae gwahanol rôl, dibynnu le maen nhw'n chwarae, os maen nhw'n chwarae fel blaenwr, os maen nhw'n chwarae ar yr asgell neu beth bynnag, mae gyda nhw rôl gwahanol i gyflawni ar y ca. A mae celloedd yn gallu gwneud yr un peth, felly mae celloedd yn ifael yn gallu arbenigo. Dyma rhai enghreifftiau sydd fan hyn. Felly mae pob gell yn cychwyn fel bonyn gell. So un fath o gell sydd wedi arbenigo yw cell coch y gwad, a posib o'ch chi'n gwybod taw rôl cell coch y gwad yw i cludo ocsigen o gwmpas y corff. Sylwch, does dim cnewyllyn yn y cell coch y gwad o gwbl. A mae'n anmantes neu yn addasiad i'r cell coch, fe bod mwy o le wedyn i gludo ocsigen o'i gwmpas. Un enghraifft arall, so fi jyst wedi dewis cwbl ar hap fan hyn, yw nerfgell, so nerve cell. Ar ôl nhw yw i gludo ysgogiadau o gwmpas y corff. Sylwch bod y nerfgell yn hir y tenau. Okay, so yn hir y tenau mwyn gallu cludo rheina yr holl negeseuon o gwmpas y corff. Un arall fi wedi dewis yw cell cyhyr. Felly rôl y cell cyhyr yw i cyfangu ac ymlacio ac yna cynorthwyo gyda symudiad. A'r cell olaf fi wedi dewis yw'r cell sperm. Felly cell sperm gyda cynffon, a mae'r cynffon wedyn yn galluogi i'r gell sperm yna i nofio tuag at yr wy, mwyn ffrwythloni'r wy wedyn. Felly sylwch, mae celloedd yn arbenigo, felly lle ni gymharu fe gyda disgyblion ysgol. Ar hyn o bryd, disgyblion ysgol i gyd jyst yn cyflawni gwaith ysgol. A erbyn i nhw wedyn symud mlaen, bydden nhw'n arbenigo mewn i swydd penodol ar ôl gadael ysgol neu prifysgol. Mae celloedd yn gwneud yr un peth. Felly maen nhw hefyd yn gallu arbenigo mewn i swydd penodol ac yr addasiadau penodol fyd. Sa ma'n anghofio am planhigion, so maen nhw hefyd yn gallu arbenigo. So gwreiddflew, yn amsugno dŵr a mwynau o'r pridd. Sylwch bod y gwreiddflew fan hyn yn hir a tenau, gyda arwynebedd arwyneb mawr, large surface area. Mae'n caniatáu wedyn i fwy o ionau a ddŵr i gael ei amsugno o'r pridd. Cell hidlo, so falle i'r rhai sydd yn neud triphlyg yn ein plith, byddwch chi'n gweld bod y celloedd hidlo yma yn chwarae rôl gyda symudiad trwy'r planhigyn. Os chi ddim yn neud triphlyg, byddwn ni ddim yn poeni yn ormodol, ond o'n i jyst moyn dangos i chi bod celloedd planhigyn yn gallu arbenigo hefyd. Cell dail, felly hwn, neu falle bod chi'n gweld wedi cyfeirio at fel cell palus dail. Ar ôl nhw yw i amsugno golau. Amsugno'r golau haul mwyn ffotosyntheiddio. Sylwch bod nhw llawn chloroplastau, mwyn amsugno gymaint o'r golau haul a sy'n phosib. Felly jyst tynnu sylwch chi at bod celloedd yn arbenigo, beth falle yw rôl nhw a beth, sut maen nhw wedi addasu adapt i gyflawni hynny wedyn. Y peth ola o'r rhan y celloedd, mae eisiau chi fod yn ymwybodol o'r termau cell, meinwe, organ, system ac organeb. Yn yr un modd am y tŷ wedi cael ei adeiladu mas o briciau. Fi'n gwybod am pethau arall fyd, ond yn benodol briciau. Briciau ni yw celloedd. So dyma beth yw'r briciau sydd yn gwneud lan y corff ddynol. So mae eisiau chi fod yn ymwybodol o'r trefn ar y corff. O'r lleiaf, sef y gell, uned sylfaen popeth byw, i'r organeb wedyn ar y pen arall. So sa'n nôl fan hyn, yr peth lleiaf yw'r cell. So gall cell bodoli ar ben ei hun, a hwn yw'r uned sylfaen popeth byw. Pan mae celloedd, so mwy nag un gell, yr un fath o gell, cydweithio i cyflawni swyddogaeth penodol, a fel mae'r diagram hyn yn dangos, sylwch yn y diagram na, celloedd tebyg yn cydweithio, beth sydd gyda ni wedyn yw meinwe, a posib chi wedi clywed yn Saesneg meinwe yw tissue.
beth sydd wedyn, pan mae mainweoedd, os na'n neud falle fan hyn bod y mainwe fi'n neud yn D fan hyn, so un mainwe, a fod mainwe arall, tissue arall. Felly pan mae mainweoedd yn cydweithio, beth sydd gyda ni wedyn yw organ. Mae enghraifft o organ fan hyn, sef yr ysgyfaint, y lungs, enghraifft arall bydde'r ymennydd, y calon, byddwch chi'n astudio'r calon. Okay. System yw pan mae'r organau yn cydweithio â'i gilydd. So fel chi'n gallu gweld fan hyn, fi wedi dewis y system dreulio ac eto byddwch yn astudio'r system dreulio fel uned yn flwyddyn 10. Okay, a deall mwy am dreiliad, felly pan mae'r organau'n cydweithio â'i gilydd, ni'n cael system. A'r peth ola wedyn yw organeb. Okay. Felly'r organeb yw'r holl systemau yma yn cydweithio. So'r system nerfol, sgerbydol, cylchredeg y gwad ac yn y blaen. Pan maen nhw'n cydweithio, beth sydd gyda ni wedyn yw'r organeb, organism. A ni, bod ddynol yn enghraifft, buwch, gafr, cath, meerkat, giraff, maen nhw gyd yn enghreiffio organeb, heb anghofio coed, blodyn, daffodil, beth bynnag yn enghraifft o organeb. Okay. Cyn i ni symud ymlaen i enzymau, fi jyst wedi dewis jyst doi. Mae gymaint o gwestiynau mas na, ond ni jyst mae'n dangos i chi un neu ddau gwestiwn ar labeli'r gell fi wedi dewis. Felly, edrychwch ar rhain jyst yn gloi, na rhoi rhyw munud i chi, ys amseru fan hyn, so na rhoi rhyw munud i chi jyst i edrych ar rhain. Felly, na rhoi munud i chi, a dewn ni nôl. So jyst atebwch nhw, meddyliwch falle be byddwch chi'n rhoi fel ateb. Triwch rhain. Okay. Os na i'r cwestiwn ar yr ochr chwith yn gyda, felly ar y diagram, lluniwch a labelwch pob un o'r canlynol yn y lleoedd cywir. Fi jyst mae'n tynnu sylw chi at y ffaith bod y cell bilen sydd wedi cael ei labelu, a fi'n credu mae pobl yn cymryd yn ganiataol ta'r cell fur yw e. Felly, i rhoi'r cell fur mewn, beth sydd eisiau, fi'n mynd i gweld hyn eitha anodd wneud o'r cyfrifiadur, ond mae eisiau haen yr tu allan. Okay, so hwn bydde'r, sori bach yn wobbly, ond hwnna bydde'r cell fur. Okay. A gwagolyn wedyn yn y canol, iawn, a'r cnewyllyn rhwle yn y cytoplasm, sim ots le, ond jyst byddwch yn ofalus, edrychwch beth sydd yna. A fyd, tynnwch sylw chi at paith bod e'n labelu, felly os byddwn ni jyst yn gadael y cwestiwn fe ma fe heb ychwanegu'r labelu, yn sicr byddwn ni ddim yn cael y marciau wedyn. Okay. O rhan y gell blanhigyn de, pa ran sydd yn rheoli beth sy'n mynd mewn ac allan, mi'n gobeithio bod chi yn gwybod mae'r cell bilen, safle photosynthesis, bydde'r chloroplast a wedyn unrhyw dwy adeilad sydd wedi labelu sydd i'w gael mewn cell blanhigyn a cell anifail, wel y cnewyllyn wedyn a'r cell bilen bydde'r ateb, a'r neu'r cytoplasm, so mae 3 ateb ffosib yna. Okay, ar y cwestiwn ar yr ochr dde, eto yn labelu, a wedyn nodwch swyddogaeth y chloroplast am signal gwleihau. O'r diagram, rhowch lythyren o 2 adeiledd ar wahân i'r chloroplast sydd ddim yn presennol mewn cell anifail, felly fan hyn, newch yn siŵr bod chi'n rhoi lythyren. Okay. Os byddech chi wedi rhoi fyna gwagolyn fel ateb, sydd yn gywir, ond maen nhw moyn lythyren. Felly, yn yr achos hyn, oedd eisiau bod chi yn rhoi y lythyren a wedyn. Okay. Pyrch poeni gormod yn cwestiwn B, pa broses sy'n galluogi pelledd y meinwedd cymryd lle rhai sydd wedi newidio. Sim ots am hwnna. Okay. So, jyst i rhoi ddangos i chi really cwpl o gwestiynau arholiad.
Fan hyn, felly mae Cybac wedi creu tipyn o adnoddau i'ch gynorthwyo chi trwy'ch arholiad. Maen nhw'n gael nhw'n trefnydd gwybodaeth neu knowledge organisers. Maen nhw ar gael ar-lein i chi am ddim a i chi lawrlwytho, nid jyst yn bioleg ond yn cemeg a ffiseg hefyd. Felly, be fi'n dangos i chi fan hyn yw'r taflen adolygu sydd yn berthnasol i gelloedd. So, fan ni'n gallu gweld ar top fan hyn, mae da ni am strwythur y gell, y swyddogaeth ac yn y blaen. Yr cell yn ifail a phlanhigyn wedi labelu'r ochr chwith fan hyn. Celloedd arbennig wedyn. So, I just falle at uwch o leidd yn gloi. So, celloedd arbennig fan hyn. Bod nhw gwahaniaethu, a wedyn ar y top peth am chwyddhad. Ar y gwylod, yr lefel o drefnidiaeth. Felly, trefn ar y corff, felly mynd o'r gell lan i'r meinwe, i'r organau, i'r systemau a'r organeb. Okay. Felly na'r rhan un o'r uned un fel petai. Mae'n uned eitha mawr, felly mae eisiau bod chi'n ymwybodol o gelloedd. Iawn. Nesa, fi'n symud mlaen i sôn am enzymau. Okay. Felly, enzymau. Dyma, lawr yr ochr hyn, priodweddau enzymau. A'r ddau pwynt bwled sydd ar y top, catalyddion biolegol ac yn cyflymu adweithiau cemegol yw diffiniad rili o beth yw enzym. A posib bod chi wedi clywed am y gair catalydd yn cemeg. Ond mae enzym yn catalydd biolegol. Mae fe'n anfyw. Okay? Felly, chi ffili sôn am enzymau'n marw. Maen nhw ffili marw achos nhw ddim yn byw yn y lle cyntaf. Odyn, maen nhw'n specific. Felly maen nhw'n ond yn adweithio gyda un fath o substrat fel petai. Maen nhw wedi cael ei wneud mas o brotein. Moleciwlau protein ydyn nhw. Odyn, maen nhw'n sensitif i tymheredd a pH. Felly unrhyw newid yn tymheredd neu pH bydd yn sicr yn effeithio ar siap yr enzym ac yna yn effeithio ar yr adwaith sydd yn bodoli. Mae gyda nhw rhywbeth ni'n galw safle actif. Nâi dangos i chi llun o safle actif mewn eiliad, a maen nhw ddim yn newid yn ystod yr arbrawf. Felly ar diwedd yr arbrawf, mae'r enzym yn aros yr un peth a gall ail ddefnyddio eto. Okay. Yr diagram fan hyn yw enzym. Iawn, a jyst i ddangos i chi, wedi cael ei wneud mas o protein. Felly beth sydd fan hyn ar yr ochr dde yw protein, a mae pob un o'r is-unedau bach yma yn asid amino. Okay. Beth fi'n i'w choleo nawr? Felly, y rhan yma o'r enzym wedyn yw yr safle actif. A mae'r safle actif yna yn penodol ar gyfer pob enzym. A dibynnu, os chi wedi cychwyn ar gwaith ar y system dreulio, posib ddim, ond dewch chi adnabod enzymau fel carbohydras, lipas, proteas, a mae pob un o'r rheini gyda siap penodol wedyn. Okay. Fi'n offer llun hyn, jyst i ddangos faint mor specifig a penodol mae'r enzym fel petai. Felly sylwch bod y rhai, so mae'n jyst yn dangos fel speed dating, a rhai sydd yn cytun, neu'n dod mlaen, yw'r rhai le mae'r safle actif, yr enzym, yn cyfateb i'r substrat. A'i mlaen i sôn bach mwy am y substrat mewn funud. So'r substrat yw beth mae'r enzym yn adweithio gyda. Felly sylwch gyda rhain, nid ydynt yn cyfateb wedyn. Felly mae rhaid i'r enzym cyfateb gyda'r substrat mae fe'n cadweithio gyda. So beth sy'n digwydd yn y safle actif? So termau fi'n gobeithio bod chi wedi clywed yn y gorffennol. Rhaid i'r enzym cloi gyda'r substrat. Felly beth sydd gyda ni yw, os newn ni edrych ar y diagramau hyn, enzym a substrat. Felly substrat yw hwn, yr peth mae'r enzym yn adweithio gyda. Pan maen nhw'n bwmpo mewn i gilydd, yn dilyn gwrthdrawiad llwyddiannus. So mae'n bach o llon ced. Successful collision. So mae'r enzym a substrat yn symud trwy'r amser. Ond maen nhw'n bwmpo mewn i gilydd, ond pan maen nhw'n bwmpo mewn i gilydd yn y lle gywir, ni'n cael wedyn cymhlegyn.
enzym substrat. Yna beth sydd yn y diagram hyn fel petai. Ar y diwedd wedyn, beth sydd yn ei ar ôl yw'r enzym, a sylwch fel dwedais yn gynt bod yr enzym heb newid, a wedyn dyma'r cynnyrch sydd yn bodoli. Felly, pan byddwch yn ei gwaith yr treiliad, newch chi sylwi falle bod hwn yn starch, y substrat, bod yr enzym yn carbohydras neu amylase yn penodol, a'r cynnyrch wedyn o'r ochr hyn byddai glwcos. Okay. Os nad yw'n gwneud synwyr i chi nawr, pidwch poeni, pan fyddwch yn gwneud y system dreulio, bydd hwn yn dod yn fwy amlwg i chi wedyn. Okay. Y damcaniaeth clo ac allwedd, felly just edrychwch ar y pethau hyn, felly eto nôl i'r enzym, hwn wedyn bydde'r y safle actif, beth fi'n lliwio mewn y goch, mae fe'n penodol i enzym. Sylwch ar ochr hyn, mae weid fel good a bad, so substrate yw'r substrat. Yr un sy'n ffitio mewn yw'r un sy'n cyfateb, a mae fe'n ffitio mewn fel, mae fe'n weid, allwedd mewn i clo. A dyma damcaniaeth clo ac allwedd wedyn i esbonio sut mae'r enzymau yn gweithio. Pan maen nhw'n bwmpo mewn i gilydd? Fel hyn, beth sydd gyda ni yw cymhlygu'n enzym substrat. Felly fel sydd da ni mewn fyna. A mae fe'n cael ei gyfeirio at fel y damcaniaeth clo ac allwedd wedyn. Okay. Reit ar y dechrau to, wedys i bod enzymau yn sensitif iawn i dymheredd. Okay. Sylwch y llinell sydd fan hyn. Felly wrth i fi mynd lan trwy'r tymheredd, mae actifedd yr enzym yn cynyddu. Yn cynyddu hyd at rhyw pwynt penodol. A elwir hyn yr optimum. Beth sy'n digwydd wedyn yw, mae actifedd yr enzym yn disgyn. A beth byddwn ni'n weid yw, mae'r gair lawr fan hyn, gair eitha pwysig yw, mae'r enzym yn dadnatureiddio. Okay. Sorry. Os byddwn ni felly yn dangos hyn i chi, dadnatureiddio, felly, jyst mynd i ychwanegu sleid mewn fan hyn nawr. Okay. Felly jyst i ddangos i chi, na dynnu llun yr hyn dwi'n meddwl trwy dadnatureiddio. Felly, os mae hwn yw'r enzym normal, yr enzym sydd, am enzym, hwnna yw'r enzym pan mae fe'n weithio ar ei orau, a mae fe'n ffitio mewn i'r substrat, so os na'n neud substrat jyst yn gloi, fan hyn, a na i rhoi some substrat a enzym. Okay. So maen nhw'n cyfateb fel y damcaniaeth clo ac allwedd ac yn y blaen. Os bydde'r enzym na yn cael ei ferwi, neu yn mynd, yn cael gormodedd y gres, mae'n dechrau digrynu, vibrate. Mae'r bondiau yn torri, a beth sy'n digwydd yw, yn anffodus, mae'r enzym, jyst yn gwneud rhyw llun fan hyn yn colli'r siap. Okay. Sylwch bod yr safle actif wedi newid tipyn. So dywedir bod yr enzym wedi dad natur, ymddeiriadau, angon, dad natureiddio. Ddim marw, oedd e ddim yn fyw yn y lle cyntaf, ond mae'r enzym wedi dad natureiddio. Okay. Os yw'r enzym wedi dad natureiddio, nid yw'r enzym yna wedyn yn gallu cymryd rhan yn unrhyw adweithiau rhagor. Felly, dyw e ddim wedyn yn gallu adweithio to. Okay. Yn yr un drefn a'r celloedd, felly, mae dau cwestiwn fan hyn i chi. Mae'r un ar ochr chwith yn sôn am yr damcaniaeth clo ac allwedd, a wedyn ar ochr dde, graff, a mae'n licio rhoi tipyn o gwestiynau graff mewn gyda enzymau wedyn. Felly, os na'n rhoi to, rhyw munud i chi i ateb. Ewch ati, edrychwch ar y cwestiwn i weld os byddech chi'n gallu ateb y cwestiwn yma.
Okay. Os rhaid jyst tynnu sylw chi at rai o'r bethau fe'n gallu gweld fan hyn. Felly, ar yr ochr chwith, mae diagramau iaic yn darlunio damcaniaeth clwc allwedd y weithred ensymau. Mae'n dangos sut mae proteas, felly yn gallu cataleiddio gwahaniad dau asid amino sydd wedi uno. Mae diagram D yn dangos y proteas ar ôl iddo cael ei dad natureiddio. Felly, ie, popeth i fi wedi bod yn trafod gyda chi heno fel petai. Felly, beth yw'r enw sydd yn cael ei rhoi i adeiledd B? Felly, gobeithio bod chi wedi rhoi cymhlygu'n enzym substrat. Felly, pa maen nhw wedi cael gwrthdrawiad llwyddiannus, cymhlygu'n enzym substrat sydd yno wedyn. Sylwch, so na beth ni'n trio dangos i chi gynt, fod yr enzym wedi dad natureiddio erbyn hyn, ddim yn gallu cataleiddio wedyn yr adwaith. So pam? Wel, dwi ddim yn gallu oherwydd dyw'r safle actif. Yn sicr byddwn ni'n disgwyl falle bod chi'n cyfeirio at y safle actif yn eich ateb. Mae'r safle actif wedi newid siap yn llwyr a dwi ddim yn cyfateb i'r substrat rhagor. Felly dyn nhw ddim yn cyfateb, so mae dim afdwaith yn gallu digwydd. Dau ffactor sydd yn gallu effeithio ar weithred ensymau fan hyn, allwch chi roi tymheredd, pH, crynodiad yr ensym, crynodiad y substrat felly. Okay. Ar yr ochr dde, mae cwestiwn arall, felly llenwi mewn y bylchau. Okay. Mae ensymau sydd wedi cael ei wneud o proteinau yn rheoli cyfradd adweithiau cemegol mewn celloedd byw. Fan hyn, felly o'n nhw'n edrych ar pH gwahanol a oedd eisiau plotio'r wybodaeth yma. Felly gyda graffiau, i chi'n cael tipyn y gyfrwyddiadau. So tynnwch graff llinell o'r ymchwiliad, dywyswch graddfa ar gyfer amylas, plotio'r y grid a defnyddio pren mesur i un o'r pwyntiau. Mae'n hynod o bwysig. Os nad ydych yn defnyddio pren mesur i un o'r pwyntiau, fe newch chi'n sicr colli'r marcus. So newch yn siŵr bod gyda chi pren mesur ar gyfer wedyn yr arholiad bioleg fel petai. Okay. Reit, y rhan ola o 1 sorry, jyst eto i dynnu sylw chi at y trefnydd gwybodaeth. So mae un fan hyn ar gyfer ensymau. Ar top fan hyn, mae fe'n sôn am ensymau, priodweddau nhw. Mae diagram hyn am yr ensym a'r clwach allwedd ac yn y blaen. Sut i greu ensym? Mae'n haen uwch felly yn unig a sôn am yr proteinau ac yn y blaen. Mae graff fan hyn sydd yn dangos ensymau tymheredd. Mae fe'n sôn am y tymheredd gorau, sef yr optimum. Mae fe'n sôn am dad natureiddio. pH eto yn eitha tebyg i'r weithred gyda tymheredd. A wedyn, beth sy'n digwydd wedyn os yw ensym yn cael ei dad natureiddio. Felly sut mae'r siap sylwch to'r safle actif wedi newid. Felly defnyddiwch rhain i'ch gynorthwyo chi gyda adolygu wedyn. Fe, jyst yn gloedau, y rhan ola o'r uned yw i sôn am trylediad osmosis a os chi'n neud haen uwch cludian actif. Sylwch ar y gwylod mae gronynau neu moleciwlau'n symud ar hap yn gyson. Mae ganddyn nhw egni kinetic. A trylediad yw symudiad o gronodiad uchel i gronodiad isel i lawr graddiant cronodiad. Okay. Felly, maen nhw'n mynd o uchel i isel lawr graddiant cronodiad. Felly, does dim angen egni ar y fath hyn o symudiad. Okay. Mae'n dangos fan hyn, yr graddiant cronodiad. Fe mae'n chi dychmygu bod chi ar y top fan hyn, os chi'n reid o beic, a bod chi'n mynd lawr rhyw. Wel, yn amlwg, does dim angen i chi i pedlo. Chi jyst yn gallu mynd lawr y rhyw. Felly, does dim angen egni i chi gwneud hyn. A mae trylediad yr un peth. Chi'n mynd i lawr y graddiant cronodiad o gronodiad uchel i gronodiad isel wedyn. Okay. Edrychwch ar hwn felly, pa gyfeiriad mae'r gronynau yma yn symud, felly gyda trylediad? Ydyn nhw'n symud mewn i'r gell neu mas i'r gell? Felly, na i roi rhyw 30 eiliad i chi, jyst i edrych ar rhain.
Okay. Mi'n gobeithio gyda rhif 1 chi'n gallu gweld bod y gronynau wedi symud mewn o uchel i isel. Mae mwy y tu allan na beth sydd tu fewn. Gyda'r un nesaf, dyw e ddim yn amlwg iawn, ond os ydych chi'n cyfri y gronynau sydd yna, uchel tu fas a isel tu fewn, felly mae'n symud i'r gyfeiriad yna. Rhif 3, yr un peth, 4, yr un peth, a 5. Felly mae pob un o'r gelloedd hyn, mae'r gronynau yn symud mewn iddynt trwy drylediad. Enghraifft falle yn y bydd celloedd o hyn bydde ocsigen. Felly bydde mwy o ocsigen tu allan i'r gell a bydd yn treledu mewn i'r gell wedyn, diffuse, symud mewn o gronodiad uchel i isel. Mae eisiau chi fod yn ymwybodol o osmosis. Felly osmosis yw trylediad sbesial, trylediad sydd yn ymwneud gyda dŵr yn unig. Gyda osmosis, posib bod chi wedi gwneud arbrofion yn yr ysgol gan ddefnyddio rhywbeth ni'n galw tiwb fisgyn. A mae'r tiwb fisgyn gyda priodweddau sydd yn debyg i'r gell bile. Felly, fi'n gwneud saith fan hyn nawr jyst i ddangos i chi. Gyda'r tiwb fisgyn mae man tylle bach yn bodoli yn y tiwb fisgyn sydd yn caniatáu rhai pethau trwyddo, pethau bach yn unig. Mae'r cell bilen yr un peth, mae fe'n athraidd detholus, felly yn dewis beth sydd yn mynd trwyddo neu bido. O rhan osmosis a diffiniad, symudiad dŵr, felly jyst dŵr yn unig o gronodiad uchel i gronodiad isel ar draws pilen athraidd detholus. Okay? Posib bod chi wedi dysgu pilen athraidd detholus neu pilen rhannol athraidd. Mae'r ddoi yn meddwl yr un peth. Mae rhaid i chi dysgu yr diffiniad osmosis, gall ofyn hwnna sawl gwaith i chi. Felly to, jyst i ddangos i chi beth hyn, oedd hwn yn arfer symud yn dyw e ddim yn anffodus rhagor, ond jyst i ddangos bod bydde'r dŵr fan hyn yn treledu o gronodiad uchel i gronodiad isel wedyn ochr arall y gell. Felly, yr uchel ar yr ochr dde i'r isel wedyn ar yr ochr chwith. Osmosis yw hyn. Y dŵr yn symud. Okay. Edrychwch ar hwn, penderfynwch i ba gyfeiriad mae'r dŵr yn symud yn y diagramau yma. Felly edrychwch pob un, ydyn nhw'n symud o'r dde i'r chwith neu'r chwith i dde. Okay, os a i'r un top yn gynta. Felly ar yr ochr dde mae dŵr pur, dŵr distill. Felly mae dŵr yn symud o'r dde i'r chwith, o uchel i isel. Ar y diagram nesaf, o'r chwith i'r dde, so o uchel i isel. Fan hyn wedyn ni felly mynd bach mwy cymles, edrychwch, sylwch ar y hydoddyn. Yn sicr mae llai o hydoddyn, felly rhywbeth fel halen neu siwgr ar ochr dde. Felly bydd y dŵr yn symud o'r dde i'r chwith. Okay. Gyda'r un y gwylod, felly, does dim symudiad net o dŵr, felly does dim symudiad mawr, ond beth sydd yn digwydd yw, mae'r dŵr jyst yn symud nôl ymlaen. Dŵr jyst ddim yn aros yn llonydd, ond ar rhan osmosis, does dim symudiad net wedyn o ddŵr fan yna. Fi moyn tynnu sylw chi at y gell planhigyn, a beth sydd yn digwydd i'r gell planhigyn mewn hydodddiad gwenedig. Felly, bydd y dŵr yn symud mewn trwy osmosis o uchel i isel. Sylwch bod y cell fur yn rhwystro'r gell yma rhag byrstio, yn gwahanol i gelloedd yn ifael le bydde'r diffyg cell fur wedyn yn meddwl bod y gell yn gallu byrstio os yw gormodedd o dŵr yn symud mewn iddo. Sylwch os yw dŵr yn symud allan trwy osmosis, mae'r
gell yn dechrau crybachu. Jyst mynd yn llai. So os yw dŵr yn mynd mas o cell blanhigyn, mae fe'n dechrau clybachu. A'r plasmolysis yw'r gair ar gyfer hyn wedyn. Jyst i orffen yn gloi, yn erbyn graddiant cronodiad bydde cludiant actif o isel i uchel, a gyda'r fath hyn o symudiad mae angen egni. Felly to, meddyliwch nôl i beth o'n i'n sôn am y beic. Os chi ar gwylod rhyw, so os byddech chi'n eistedd lawr ar gwylod rhyw fan hyn, yn sicr bydd angen tipyn o egni, tipyn o pedlo i gyrraedd y top. A mae'r un peth gyda cludiant actif, mae angen egni, darpariaeth egni er mwyn gwneud hyn. Esiampl o le mae cludiant actif yn digwydd yw yn y gwreiddflew. Yn aml iawn, mae rhaid i mwynau, so minerals o'r pridd, symud yn erbyn y graddiant cronodiad mewn i'r gell. A cludiant actif bydde hwnna wedyn yn symud o isel i uchel. Yr un modd, mae 2 gwestiwn fan hyn yn ymwneud â'r osmosis, felly jyst edrychwch arnyn nhw'n gloi. Mae'r ddoi yn ymwneud gyda gwaith ymarferol, yr un ar yr ochr chwith gyda'r tiwb fisgyn, sef model o'r gell bilen, a ar yr ochr dde tato, so falle bod chi wedi cael y cyfle i ddefnyddio tato wrth wneud arbrofion osmosis. Ar yr ochr chwitha, so I jyst trwy fe'n gyflym, mi'n gweld bod amser yn mynd ymlaen yma. Mae pob un o'r bagiau gyda 20 gram, maen nhw'n pwyso 20 gram, ond mae cronodiadau gwahanol ym mhob un. Mae'r bagiau yn cael ei adael yn dŵr distill, felly dŵr pur sydd ar y tu allan. A mae'r bagiau yn cael ei ail pwyso ar ôl yr awr wedyn. Felly, ar y gwylod, mae fe'n dangos y mas cychwynnol a'r mas ar y diwedd. A mae eisiau chi gwybod pa un sy'n cynnwys y dŵr distill. Felly, os yw dŵr distill tu allan a dŵr distill tu fewn, does dim symudiad net o ddŵr. Felly, yr un fyna chi'n edrych am yr un sydd gyda dim newid yn y mas, felly. Yr un nesaf, cronodiad lleiaf o halen. Felly, mae peth halen yna, ond ddim gormod, felly bydd yn eitha gwanedig. So bydde dŵr yn symud mewn, bydd cynnydd yn mas, ond ddim gymryd yn ni o gynnydd, felly A bydde hwnna. Sydd yn meddwl, y cronodiad uchaf o halen wedyn yw D. Fan hyn, mae'r cwestiwn yma'n seiliedig ar y graff, a fi jyst mae'n tynnu sylw chi jyst yn gloi. Os oes cynnydd yn mas y tato, neu beth bynnag sy'n cael ei arbrofi ar, bydde dŵr yn symud mewn trwy osmosis. Os bydde lleihad yn mas, so dŵr yn symud allan trwy osmosis. A le mae'r llinell, os na uwch o leio fan hyn, le mae'r llinell yn croesi 0, dyna le mae'r cronodiad tu fewn a tu allan yr union yr un peth. Jyst i orffen de, taflen adolygu eto, fel ni wedyn gynt, mae'r rhain o wefan cybac, maen nhw'r gael ar gyfer chi, ar gyfer pob un o'r unedau chi'n astudio yn TGAU, os chi'n gwneud triphlyg neu dwbl, a sylwch fyd bod rhannau arno fe jyst yn weid am pryd mae jyst haen uwch yn unig. Felly, ni'n jyst treul uwch o le, cwni, sylwch bod yn sôn yn eitha amlwg le mae cludiant actif wedyn. Diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad. Fi'n gobeithio bod hynny wedi bod o rhyw fath o help i chi. Iawn, na i pasio chi nôl nawr jyst i gloi y sesiwn. Diolch yn fawr iawn. Hwyl fawr. Diolch yn fawr iawn, Gemma. Dwi'n wedi gweld dim cwestiynau yn codi fyny am hwn, felly diolch yn fawr iawn i ti, Gemma, am wers, a fyddwn ni'n nôl nos Iau nesaf am sesiynau resbiradaeth a'r system resbiradol. Felly diolch yn fawr iawn i chi, a diolch yn fawr iawn i ti, Gemma. Nos da. Diolch. Hwyl fawr. Tara.